Jú, þakkar kella fyrir það, Anelja. Næstur til pontu Steinn Arnar, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir það, Þráin. Steinn Arnar Kjartansson heiti ég og ég 1-8 ungmenna sem var ráðinn til að sjá bæði skipulagningu félagsstarfs eldri borgara og til að vinna á tölvunámskeiðu hér í sumar. Að félagsstarfinu. Þá höfum við séð skipulagningu framkvæmd allra atburða sem framfóru. En meðal annars var það boccia, félagsvist, Samsungur og tónleikar. En það var að auki margt, margt fleira. Svo höfum við verið að vinna á tölvunámskeiðu. Tölvunámskeiðið mjög skemmtilegur vettvangur til að vinna á. Þar fær maður að kenna í rauninni allt frá grunni þar sem maður kann sjálfur svo vel. Og hafa allir nemendur staðið sig með eindæmri prýði. Þetta hefur verið mér alveg einstaka ánægjult sumar. Og fyrir hönd ungmennarásins vil ég bara þakka öllum kærlega fyrir. Takk fyrir mig.